Selâm aleyküm, Millet telekanalınıñ efirinde Ava arareti. Yer yüzünde eñ quru yer Antarktidada yerleşken. Onı quru vadiyler dep adlandırdılar. Bu yerlerniñ bazı bölgenlerine mına endi 2 million yıldan berli yağmur yağmay. Ay-Petri ise Qırımda ve bütün Rusiyede eñ tumanlı yerlerden birisi dep sayılmaqta. Misal içün, 1970 senesi mında 215 tumanlı künler qayd etilgen edi. Bütün dünyada ise Amerika Qoşma Ştatlarındaki Newfoundland adası eñ tumanlı yerdir. Rusiye topraqlarında insanlar yaşağan eñ suvuq yeri Yakutiyadır. Mında ava arareti sıfırdan aşağı 50 dereceni teşkil etmekte. Ya Qırımda ise nasıl ava arareti üküm sürecekni şimdi bilermiz. Noyabrniñ 29-ı künü Aqyarda bulutlı ava. Saba biraz yağmur yağması beklenile. Kündüz sıfırdan yuqarı beş, gece sıfırdan yuqarı eki gradus. Bağçasaray şeerini saba bulutlar qaplap alacaq. Ava arareti kündüz sıfırdan yuqarı üç, gece sıfırdan aşağı bir dereceni teşkil etecek. Yarımadamıznıñ cenüp tarafında Yalta ve Aluşta şeerlerinde sabası biraz yağmurnıñ yağması beklenile. Kündüz sıfırdan yuqarı altı, gece eki gradus teşkil etecek. Qarasuvbazar şeerinde ise saba ava bulutlı. Üyleden soñ aqşamğa qadar yağmur yağması beklenile. Ava arareti kündüz sıfırdan yuqarı eki, gece ise bir derece suvuq olması qayd etile. Sudaqta ise ava bulutlı. Bütün kün devamında yağmur sepelecek. Ava arareti sıfırdan yuqarı kündüz dört, gece bir dereceni teşkil etecek. Kefede bütün kün ava yağmurlı. Tek aqşamğa yaqın yağmurnıñ yağması biraz eksilecek. Kün devamında avası salqın. Termometrler kündüz sıfırdan yuqarı dört, gece sıfırdan yuqarı eki dereceni kösterecekler. Keriçte de aqşamğa qadar bulutlı ava üküm sürecek. Sabadan aqşamğace yağmurlı ava, kün devamında küçlü yağmur beklenile. Ava arareti kündüz sıfırdan yuqarı dört, gece üç gradusnı teşkil etecek. Keriçke yaqın yerleşken Yedi Quyu ve İslâm Terek rayonlarında sabadan aqşamğace kökni bulutlar qaplap alacaq. Ava arareti kündüz sıfırdan yuqarı dört, gece ise bir derecege tüşecegi tahmin etile. İçki ve Seyitler rayonlarında bütün kün avası bulutlı. Sinoptiklerniñ qayd etkenlerine köre, ava arareti sıfırdan yuqarı dört dereceni teşkil etecek. Yarımadamıznıñ şimal tarafında yerleşken Canköy şeerinde de avası bulutlı. Saba biraz yağmur yağması beklenile. Ava arareti kündüz sıfırdan yuqarı üç dereceni, gece sıfır derecesini kösterecektir. Cürçi rayonında üküm sürgen bulutlı avası siziñ keyfiñizge tesir etmek kerek. Kündüz qarnıñ yağması beklenile. Ava arareti kündüz sıfırdan yuqarı eki, gece ise bir gradus suvuqnı teşkil etecek. Qırımnıñ şimal tarafında da avası salqın. Aqşeyh rayonında kökni bulutlar qaplap alacaq. Kündüz sıfırdan yuqarı eki gradus, gece sıfırdan aşağı bir gradus. Krasnoperekopsk rayonında ise saba bulutlı ava. Üyleden soñ yağmur yağması, amma aqşamğa yaqın toqtaması beklenile. Ava arareti kündüz sıfırdan yuqarı eki gradus, gece sıfırdan aşağı bir dereceni teşkil etecek. Ermeni Bazarda küneş tek sabası biraz körünip, qızdıra bilir. Kündüz ise yağmur beklenile. Ava arareti kündüz sıfırdan yuqarı bir, gece sıfırdan aşağı eki gradus. Endi ise yarımadamıznıñ ğarp tarafında keçemiz. Aqmeçitte saba avası biraz bulutlı, üyleden soñ yağmur beklenile. Termometrler kündüz sıfırdan yuqarı dört, gece bir gradusnı kösterecekler. Kezlevde ise sinoptikler sabadan biraz yağmurnıñ yağmasını tahmin etmekteler. Kündüz ava bulutlı, sıfırdan yuqarı dört, gece sıfırdan yuqarı bir gradus. Yarımadamıznıñ paytahtı Aqmescitte bütün Qırımnıñ şeer ve rayonlarındaki kibi bulutlı ava üküm sürecek. Saba biraz qar yağması beklenile. Ava arareti kündüz sıfırdan yuqarı eki, gece ise suvuq, sıfırdan aşağı eki dereceni teşkil etecek. Ürmetli teleseyircilerimiz, yarımadamızda salı künü, yani noyabrniñ 29-ı, mına böyle avası ile bizlerni qarşılaycaq. Avası nasıl olsa da, evleriñizde daima sıcaq müit üküm sürsün. Millet kanalından ayırılmañız.